Hnub no yog vas thib 19 lub 6 hli ntuj 2026, kuv thiab yawm txiv wb tuaj saib nyuj, tuaj pleev me ntsis nyuj na. Hnub no muab tus phawj loj npaum kuab los yog Vwj Kuab Tsheej no thaij me ntsis saib, muab pleev zuam tag lawm. Xyoo no zaub nyuj los kiag lawm, cov zaub rov qab pib hlav lawm ces kuj yog rog kawg pib rog li no lawm ntag. Nws kuj tsuam xws li nws kuj muab tso rau cov maum ntawm no. Cov maum no ces tau los rau ob xyoos no ces wb yeej tso tus phawj loj no tag nrho xwb. Cov me nyuam nyuj yuav tawm rau xyoo tas los thiab xyoo no thiab lwm xyoo ces wb yeej tso rau tus phawj loj no xwb. Dhau no los yog tshem tus phawj loj no lawm ces wb ho yog tso rau tus no cov in xis khaum ntawd. Ces cov maum yog cov no na. Tus nyuj no loj pab pheb loj kiag na, tus no na. Tus no yog coj mus tu los lawm ces tiav txiv los tus nyuj no tam sim no nkag kiag rau txog 5 xyoos kiag no lawm tus phawj nyuj no. Ces sib nrau ua luaj ua liam li no. Tus no mas tes taw nyuj ces tes taw loj tas tas. Yog tes taw loj kawg nkaus zoo nraug li no na. Hais txog yim tes taw 100 yam tsav peeb noob qes kwv tw ces tus nyuj no qhuav kiag. Hais txog kub los yus tsis tib leej twg taub hau los yus yeej zoo txaus nkaus na. Kuv muab thaij ib lwm ncig me ntsis no. Tus no siab thaj tsam li 1 mev 19 20 lub sij hawm no kiag. Zoo li no pob tw zoo nraug tas tas, yim ces nyob ib nyuam do ntawm qab ntsov xwb. Yog Vwj Kuab Tsheej sib sib nrau ces tus ib txais tej tav no thiab si thiab. Zoo no lub xyoo no zoo nraug tiag tiag, kub loj kub zoo tas tas tus no na. Koj ntsia, kuv yuav, Vwj Kuab Tsheej, no tso nrog maum lawm ces zoo nkaus yog kuj tseem tuaj txog ib zaug no ces zoo nkaus yog kuv mam muab khawb, yeej seej seej xwb thiab, muab khawb muab ua do ntsov na. Tus no yim nrab qaum saum no no, kwv tw zoo nkauj, yiag ntxiag saud tsis yog phab pheb me me, tsis yog phab pheb loj loj zoo. Nyuj ces nyuj tw cov me me kuv tsis nyiam, cov loj loj kuv tsis nyiam, tiam sis feem ntau mas kuv nyiam cov no, cov kwv tw zoo li tus no na. No, nrab qaum ces yog, nrab qaum ces zeg no ces yog, tus no thaj tsam li zeg no ntev li 90 tawm me ntsis na. Tus no los kuj tsis paub txawm txog mev los kuv kuj tsis paub thiab, tus no tsis tau muab ntsuas ua zoo tiam sis ntshe tseem txog mev los kuj hais tsis tau na. Yeej ntev loj siab, loj siab kub zoo kub muaj thav tham. Peb cov nyuj mas feem ntau txawm yuav loj yuav zoo npaum li cas kub yuav zoo npaum li cas los yog qhov nrau qhov lub tswv yim na. Tus no ces lub tswv yim ces tej zaum kuj tsis swb leej twg thiab na, hais txog kev txawj kev nrau xwb. Chaw phem phem ces khi nyuj tsom nyuj twb tsis pom zoo nkauj li. Los rau lub sij hawm no zoo nraug tas tas li lawm.